Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Духа. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Сьогоднішнє свято уваходу у святиню Найсвятейшої Богородиці, одно з 12 великих святів, які ми святкуємо на протягу года. І це свято, яке не описується в Євангелії, принаймні у канонічних Євангеліях, бо є такі твори, які називаються апокрифами, які приписуються апостолам, але на самій справі вони іми не були написані. І у них може бути написана правда, але це не Богом натхнені книги, у відрізні від Святого Писання. Так ось, історія така, що малую Богородицю, колена ще була зовсім маленькою дівчинкою, кілька років мала там 5, напевно, років, її привели у Єрусалимський храм. Це був один храм, який на той час існував у Ізраїлі, і не тому, що їх не було там, не веду, сродків ці можливості побудувати інший храм. Це принципово був один храм. І він підкреслював те, що Бог один. І тому нема інших святинів, окромя ось цієї центральної, у столиці, у тим городі, який Бог так само вибрав у Старому Заповіті, про які були там особливі слова у пророків, у апостолів, докладні не у апостолів, у пророків, у царів, у предказаннях пророків були ці слова. Ось, і у цьому городі був храм. І чим була так сама відмітність цього храму? Храм складався з кількох часток. І ось центральная частка называлась Святое Святых. У этой частці на самой справі нічого і не було. Ще у старожитні часи до народження Богородиці, до народження Ісуса Христа, там заховувався той ковчег заповіту, в яким лежали таблиці з 10 приказаннями Божими. Але у часи Ісуса Христа він вже був під час воїнів страчених, цей ковчег, і було просто пустое помешкання. Але в це пустое помешкання мог уваходити тільки один раз у год і тільки головний святар. І це так само підкреслювало, це не просто був некий, там, не ведаю, придумка некая, це так само був знак Божої, ось этой виключності, Божої святості. Це помешкання, воно символізувало Божою святость. І так як грешний чоловік не може докранутися до Божої святості, так само ось і це помешкання, воно тільки після особливих ахвяров, після принесення Богу особливих даров, молитв і так далі, і обрядів мог навідати тільки один першосвятар, якби підкреслюючи цю виключність, цю таку особливість Божої присутності серед людей. Так ось, коли Богородицю її батьки привели в цю святиню, святар не тільки поза чергою увійшов у це Святое Святых, він увів цю маленьку дівчинку, а в принципі там не то, що маленьку дівчинку, дорослого мужчину, там не ведаю, молодого мужчину нельзя було привезти в це місце. І ось така була виключна подія. Чому? Тому що найголовний святар, першосвятар, він, окромя того, що був просто, не ведаю, як нам часто здається, що святар такі церковні функціонери, які виконують які певні обряди. Ні, на святари спочиває ласка Божия, навіть на мені, не кажучи вже про тих святарів найвищих, бо під час посвячення, і ця ідея ще з часов старожитності, святар має особливу ласку Божию. А цей перший святар, він мав ласку Божию так само пророцтва. І він бачив, що ця дівчинка, вона буде не просто там, не веду, некой дівчиною чергової доброї маті, доброї жонкою, доброї господиней, і вона буде так само маті Збавителя, маті того, хто принесе збавлення людям від гріхів, від їх слабостей, від їх покутів, від їх терпіння, від смерті у виніку. І ось тому ми святкуємо це свято. Свято, яке сьогоднішній тропар назвав не правообразом нашого збавлення назвав. Ось. І бачите, я коли це слово почув, я так зрозумів, що у нашій традиції шмат є таких святів, які ми називаємо правообраз, початок збавлення, ось народження Богородиці, недавно ми святкували. Так само у хуткім часі будемо святкувати беззаганне зачаття Богородиці, це буде вже у снежні. Ось. Так само ми святкуємо у Соковіку Добровещення Найсвятейшої Богородиці. І сенс цих усіх святів у тим, що ось наближається збавлення.
Збаўленне таксама і нараджэнне Ісуса Хрыста, якое неўзабаве будзе, гэта таксама нейкі такі правобраз на пачатак нашага збаўлення. Бо само гэтае збаўленне, яно ажыццявілася ў поўнай меры у час Вялікадня, у час мукі, смерці і ўваскрасення Ісуса Хрыста. Але яшчэ я хацеў таксама звярнуў увагу на тое, што вось гэтыя ўсе святы, якія мы называем правобразамі, пачаткамі, нейкай такой пачатковай кропкай нашага збаўлення, гэта не проста нейкія такія, вось не ведаю, літургічна, як гэта сказаць, тут такія царкоўныя просто наши традыцыі, вось мы прыйшлі, нешта там узгадалі, нешта там паспявалі, нешта пачыталі, пра нешта пагаварылі. Не, кожнае свята і увогуле, я бы так сказаў, гісторыя збаўлення, якая апісаная ў Новым Запавеце, яна заключае ў сабе поўню збаўлення, бо Христос нас адкупіў. Але для кожнага з нас тая кніга Євангелія, тыя словы Євангелія, якія мы чуем, якія мы чытаем, яны з'яўляюцца для нас такім пачаткам нашага збаўлення. Бо нашае збаўленне, асабістае збаўленне, не збаўленне чалавецтва, не збаўленне майго кума, свата, брата, суседа. Яно для нас здзейсніцца, калі мы будзем у валадарстве Божым. І сённяшняе Євангеліе другое, якое прыпадае на нядзелю, вельмі добра пра гэта гаворыць. Нашае збаўленне гэта не збаўленне, там, не наше багацце, не наш добробыт, не поўныя кладоўкі. Нашае збаўленне гэта калі тады, пасля смерці, мы убачым Бога тварам у твар. І вось для нас гэтыя святы, для нас літургія, для нас перажыванне таго, што мы перажываем у царкве, для нас нашая малітва, для нас Евангелие. Гэта ўсё пачатак нашага збаўлення, гэта штуршок да нашага збаўлення. Ці, можна так сказаць, яшчэ таксама чарговы крок у нашым збаўленні. Бо мы ідзем гэтаю дарогаю. Магчыма, сённяшняе свята, сённяшняе разважанне над гэтым сэнсам уводзіна ў святыню Найсвяцейшай Багародзіцы станецца для нас новым крокам у нашым духоўным жыцці, а магчыма, першым крокам у нашым духоўным жыцці. І магчыма, сапраўды для нас асабіста гэтае свята станецца такім пачаткам ці правобразам нашага збаўлення, пачаткам нашай дарогі да Бога, дарогі, у якую Бог нам дае шмат розных, як бы гэта так сказаць, трошки гумарыстычна прыпасаў. Ён дае нам молитву, ён дае нам святыя тайны, ён дае нам споведь, і ён дае, канешне, нам паесці ў дарогу, ён дае нам нябесных, то, што называецца ў традыцыі нябесным хлебам, дае нам еўхарыстыю, дае нам сваё цела і сваю кроў, каб мы ў гэтай дарозе таксама не заслаблі і не ўпалі і не згінулі. І мы прымаем іх дзеля таго, каб падмацавацца ў гэтым шляху нашага збаўлення. І вось гэты шлях збаўлення, які пачаўся калісьці там тысячагоддзі таму, з нараджэння Багародзіцы, з яе зачацця, з яе ўводзіна ў святыню, з добравешчання. Ён у нас, вось гэты шлях перад намі. Мы яго бачым, мы пачынаем яго, мы ідзем па гэтым шляху. І вось няхай сённяшняе свята, няхай гэтыя сённяшнія разважанні стануцца для нас першым ці чарговым крокам у гэтым шляху. Няхай гэтае збаўленне, якое мы пачалі сёння ці даўно ўжо пачалі, нашае асабістае збаўленне, яно нарэшце дойдзе да таго цудоўнага фінішу, які Господ нам падрыхтаваў, да нябеснага валадарства, да таго шчасця ў небе, якое нас чакае. Амінь.